هم جزر القمر. فليستجيبوا لي. Nge pvawo na wakubali eza hangu zangu. Kama zo wajibu ze dua zawo, ngena wajibu wo mparo wa hangu nano usilamu. فليستجيبوا لي، أي فاستجيبوا أنتم لدعوتي بالإيمان بي وطاعتي. Yini iyo mdjibu wo mparo wa hangu, nano ka mwamini Mnyezi Mungu, mtwaa Mnyezi Mungu. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي. Baada yapvo, waniamini. وليؤمنوا بي, waniamini. Yaani, eze sharti za kudjibu dua, nge bidi waniamini ke Muislamu. Wamini Mnyezi Mungu. Kafiri, basi wambo dua, kana kubali. Kaka sina imani. Eza lunga wo tsena, ngolme, bale ukubali Mnyezi Mungu, muamini, urudi tsena, uke harumwa twaa ya Mnyezi Mungu. Uke harumwa twaa ya Mnyezi Mungu. لعلهم, hwenda, wandru wawo, يرشدون, wadjoka mengoni mwa wandru ikao leo waokoha. Wadjoka mengoni mwa wandru ikao leo wawo waokoha. Mengoni mwa ze shurutu, ndo, mengoni mwa ze shurutu za udjibu la dua ngizo zindji, sha ngapvo dua ikao leo zo udjibu la mubasharatan. Ngapvo dua ikao, eka mndru hawombo, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo hudjibu. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam hamba kaya, wandru wararu, ze dua zahawo zoka ziredjeziwa. Ye wa handani, ndo mndru yafunga swumu. Wakati yafunguwawo, wakati yafunguwa yaombo dua, Mnyezi Mungu udjibu dua yahahe. Kazana bo mwana Muislamu wakati wasa wafunguwa, mna madji wola, mna mtsele wola, wombe dua, uyona wa maslaha ya kheri. Wole wa handani. E wa pvili, nde dua ya mndru ikao leo nge msafara, دعوة المسافر, sha msafara wa halali, udjibu dua yahe. E wa raru, nde دعوة المظلوم. Nde dua ya mndru ikao leo hadhulumiwa. Wao, Mnyezi Mungu kaya, wao, yaani, dua yahawo lazima idjibu. Bon, ngapvo ikao leo, nde ka mndru hadjilazimisha tsena na ula za halali. Hayini wakati wadjilazimisha na ula za halali, sho tunda ka ngulo ze nvu zahaho. Ze nvu zahaho ikao, yaani, ngulo he ilmu yahaho usomesa, ule usomesa, ho collège, hau ho lycée, hata kuliveria lila, hende uhulu, hende huli, na pesa ka uhuli, ya ilmu yahaho, ze nvu zahaho. Hau ne ze nvu zahaho. Hau hufanya manœuvre, uhundu, yaani yo, mengoni mwa ze shuruti ikao leo zo udjibu la dua. Eka mndru ngulo sha halali. Baada Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haonesa uka nge karibu nasi, mitsudo tsaha wandru wo intervention ka sharti mdru yaone mgangi, ya mombele dua. Sha waye mwanadamu eka hale mandzo ha Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu yo udjo uomba, yo udjo kubali e dua yaha. Wo udjuwa djau tsena, wo udjuwa uwona mndru ikao mwana ka mndru waye mndru mngura hanami, wo udjuwa uwona mndru ka mndru waye mathalan, ye mndru Mnyezi Mungu ngura hanami, wo udjuwa humwona hombela dua. Baada mwana ka ula, imani yahe, no mwendo wahe, ngudjo ka makbulu hanami, par exemple, ka hombela dua. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nguribushiriyo hunu ukaya, أحل لكم, halalishiwa nyi Waislamu, ليلة الصيام, ye masihu yahe tsumu, nda masihu yahe mwezi rilo nuwo unu, الرفث, mtsanganyihanyihe, ani mlale, إلى نسائكم, ndanyi no wandruwashe wahanyu. Mnyezi Mungu hamruhusuni, ye masihu yahe tsumu, ulale, ndawe no mdrumshe wahaho. Ye masihu yahe tsumu. هن لباس لكم, hauka wandruwashe wawo, wawo ndo sitara zahanyu. Ani zo nde ze nguo zahanyu, ani. هن لباس لكم, wandruwashe wawo, wawo Mnyezi Mungu hadjaaliya sitara yahanyu, mumsitiri nyi wandruwaume, وأنتم لباس لهن. Pvanu nyinyi ndo sitara yahawo, hayina mndru ngusitiri mwananya. هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله, Mnyezi Mungu hamdjuliyani, nyi Waislamu. أنكم, uka nyinyi, كنتم. كنتم, mkaya kabla raha aya inu idjasiha, تختانون أنفسكم, bimaana mkauhini ze nafsi zahanyu, hauka mkaudjilesa hule no wandru washe ye masihu yahe Ramadhani, na inu ika haramu, mndru utsanganye ne mdrumshe ye masihu yahe Ramadhani في صدر الإسلام. Ntsumwambiani hadisi ya Ubaid Hasi. Walo wanazioni Misri. Al-Afrika hasi, mwana hasi mdzima, ngule mrehemu baha kwelo Farahadi Ahmed Mweva, wa Shibasa Itamba. Sha hafariki, Mngu mrehemu. Halo, elo ridjusa. Lesa. Halafu yo ridjusa, wakati ukana sonesa. Halafu hadjusa, kayi mdjusa, hadja haridjusa. Halafu siku ya havwelewa mbapvi. Halafu hola muha huru, ezo lakana ziwa zishawo hemaya. Ndo wazina, bana mdjusa. Basi ho, eze karuba izo hata utusuwa, dau. Na Mungu wa hali, ifonduwe hila, basi. Basi ho timizi bala, nitimize shahula, ni asubuhi ngendjiyawo, hamba saburi vuku. Saburi vuku. جزر القمر. Kama tunongoziwa kamda sarasa. Ayo kabisa, mda kamda kazi ya jehel, ya jehel juhe. Havwelewa, aibo, nduku yoto. Ndola mo tsipula ko mule. Naam. Ndio maana Mtume صلى الله عليه وسلم قال: تسحروا فإن في السحور بركة. Ndola sahu ka, sahu yona baraka, ko yona baraka ka, uka nasiha. Na wala kudjirengeza ka, wala mimi, nitsofunga mahali, la, ila si, kutushekeza Mtume صلى الله عليه وسلم, wala mudjisimu. Una hariri surtout lo msana mle, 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 mle unu. Lo mwe Farantsa, wana wa inu kera. Nambi, 21 heures, zoka wala inu mkoba, kakuna wala mahali msena, kapaka, na, na, na. Ndjema lo kale wo mndru ya lesa. Lesa huo mufadhwali, ya baha inu, kwa hiyo swala, yo ndjema, ondro wadjuwe 4 heures. Ndaka zere ze 4 heures, na bonga ula taya, uka udjuwe, ule sahu, hauna fasiya, kuna utu wafilishiwa, kuna ukalwa. Sha mdru mwabo, udjuro so mbi. Sasa Mwenyezi Mungu hamba: وكلوا, na mle, واشربوا, mnwe, حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر, hata mpaka ya alfajiri he. Na mle mnwe hata mpaka ya alfajiri he. Eka alfajiri heya, ثم أتموا الصيام إلى الليل. Baada yapvo, mtimizi ye swumu ye masihu, ثم أتموا الصيام إلى الليل. Mtimize swumu hata mpaka le djuwa litshe. Halafu harumwa usilamu yo suna, ngapvo ibada paro al-i'tikaf. Al-i'tikaf, yo ndo udjihansi msihirini ha niya ya ibada. Ande, ndo udjihansi msihirini ha niya ya ibada, kamba msihirini hunu ntsuroha. Kamba al-i'tikaf, surtout ndele kume la hisa lahe Ramadhani. Hauka Mtume صلى الله عليه وسلم hadofanya i'tikaf, le kume la hisa lahe Ramadhani, hadodjihansi ho msihirini, katika uroha. Eka mwenye i'tikafu, Mwenyezi Mungu hamba: ولا تباشروهن, kamtsina ruhusa nyi maisilamu kutsanganyiha ndanyi no wandru washe wahanyu, wo masihu wahe Ramadhani, وأنتم عاكفون في المساجد، في المساجد, wakati watawaluni i'tikafu ho msihirini. Eka utawaluni i'tikafu, kamba le kume la hisa linu, ngamba kusho msihirini, yapvo tsena, pvwatse mdrumshe kuno djo lala naye. Usilamu wo huziyao. Mana utawaluni i'tikaf. Udjo djo hana dahoni, wende warenge mbahe ndo uredjei. Sha kuno djo ndo dahoni, wende walale naye mdrumshe, madamu utawaluni i'tikaf. Kuna udjuwa. Na Qur'ani ngeziyao. وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله. Hauka izo ramwambiani piya. Harumwa ezi hukuma za pvira piya, piya, piya zinu. Yo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu. تلك حدود الله, iyo nde mipaka ya Mwenyezi Mungu, فلا تقربوها, mtsishiliye mipaka iyo. Bimaana, mndru yatsisubutu halala ne mdrumshe, pvo mtsana wahe Ramadhani, pvo mpaka mdziro, kamwe ushiliya. Mndru yatsisubutu hali, baada alfajiri sadiq idjo heya, mndru yatsiyedelee ne mdrumshe wahahe wakati yasaluni i'tikafu msihirini, haka تلك حدود الله, iyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu, فلا تقربوها, mtsishiliye. Kadhalika, hena mna iyo Mwenyezi Mungu yamwelezani, harumwa ezi aya zinu piya, heze haramu, heze maharimi za Mwenyezi Mungu, he namna iyo, يبين الله آياته. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngumbenuliyeni ezo yaziharamisha. Ani maharim Allah. Ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngumbenuliyeni izo ikao hamharamisha nizo, ani izi aya zahahe, izi hukuma zahahe, لعلهم, hwenda wandru wawo ikao wabenuliwa ze ndrongoo izo, يتقون, ngwadjo ura Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hwenda ikao wabenuliwa Uislamu, ikao wabenuliwa eza haja izo Mtrume swallallahu alayhi wasallam yadja nizo, يتقون, ngwadjo ura Mwenyezi Mungu, haka iyo nde masdar ule ushindzi wahe tsungu. Namwangaliye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, harumwa ze aya zahe siyam, ayatu siyam, ho mwandoni hazisi le kifu la ndani, hamba لعلكم تتقون. Ili ndo Mwenyezi Mungu. Ele kifu la kauka ze aya zahe tsungu, hamba لعلهم يتقون. Apvo habaliliya, ani hashiliya, hunu, ro mwandoni, ro mwisoni, e kalimati la taqwa, lisisindi wa ndrongoo, umuhimu wa tsungu at-taqwa. Ndo ura Mwenyezi Mungu, ndo ura Mwenyezi Mungu, izo zitrendwa, ikao za djuzani hao, yaka mwanadamu ngufanya ndrongoo ndjema, zirangushiana kako li nguro Mwenyezi Mungu. والله ورسوله أعلم، وفقنا الله لما ذكرنا. شكرا جزيلا. Baada raka bazima la kabunge tafsir al-Qur'an ya kutekeleza na Ustadh Ahmed Saleh. Apvasa ngadjinda harumwa ze taaliki za mbali na mbali. Ikao taaliki, ikao ngazidunge handani, ngazidunga dunga ye taaliki ya Ustadh wahatru, Ustadh Muhammad Saleh. Baada yapvo ngazidunga ye taaliki ya Ustadh Juma Ali Said. Baada yapvo ngazidunga ye taaliki ya Ustadh Ali Hassan. فليتفضل أستاذ محمد صالح. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Taaliki yangu yo tsi ndji yaku, nando usheleza zila fundi yakausomesa, bana aghlab, asina ze taaliki zinda zila fundi yakausomesa. Bana lelo ngusomesa zindru zindji na uzifasiri. Bana lelo shida zishero izo zipia, yena pvoko lelo yemkini ya abiri. Ama, mkabala wahe zaka, re zakatil fitr, re zakatil mal. Iwonesiwa apvo, ukana no mndru atowe na amada inu fitri tsena. Unu mdi, wahe mndru usudja ufunge tsumu. Iwonesiwa ukana no mndru yatowe mbaheru fulani. Muddu taam, yo nusu kilo ya shahula. Mbanike wala maskini. Uha usiku, ikao lelo, hahudhuria katsufunga Ramadhani, wala mndru pvoko lelo zirende handziro ufunga. Emana yani mbe katsotowa mdi, emtowa mdi, yola pvoko ye Ramadhani, haziliana ni hadia, ukakadajwa ifunga. Fundi yaonesa pvanu, wandru wa, walo na mbare pvoko, haina zilera zine, au zilera ngazwale mbangeni. Owandru wala usha ula shalikiti, ya mando wana watiti. Wala mwana mtiti ngena nkado za timu sita za ula mbangeni, apvo lelo wala usha ula shalikiti. Yemkini ya warasa lelo mndru mdwazi, wa maha 80 weya, wale ndo ila sante yahe. Ilo wakati ndo funga mutaabiyo, bashe kati mwabe, sheste, ila sante yeye mwabe, olio, ye saba mndru lo mwabe, lo mayi lo mingi. Yokiri wandru wa madawa, na wala wandru pvoko lelo. Deni mndru sudjo funge tsumu, ama dezere, ama deze, e diabeti, e sukari, isi yawo, e kababiri muda kajana. Alfungu tsumu. Mkabala we zakatul mal, ne zakatul fitri, opvanu ndiyo, zele ziwano harumwa ye zaka ne hindri sha nde kima. E kima hindri ndo towa, mapesa, yake remplace he shahula. Emana ngapvo warenge uza ukaya, wakati wa Mtrume swallallahu alayhi wasallam, akatowa shahula. Emana wakati wa Mtrume, kapvatsi yake udorumi ya shi ya mapesa, wende utilize mapesa yao. Sore taban. Kalelo eli mndru bali yangu. Kadhalika eli mndru nzidi maha no ajuba. Izo wawona kwadja ndo wona mapesa urumilwa. Lelo mndru dahule wandru waviro shindoni. Kaza kamkinishi. She mlozi, ubale mnaifi haya haju. Ena ranya ndovi ya jaza. Ye mlimadji pvaya, bale ndovi ya so mdjini. Ele abadili ye mnaifi. Ye wahaka ba yele ino roke wesh. Ye mapesa ka ukanoza wa hafu wakati wa lavani. Wendo wakati mashani, wagawura mapesa nakidi otso maboshani. Idhan, wakati wa mtrume randzi, yo mashina na madjana mane weya, wakati wahatru yo ma 50 naya, udja 30, izo rizienshi, mapesa kadjaka urumishiha, sibabu mbeza zinu zika. Idhan leo, hotowa ye valeur yahe ila mayinu, yo kayiri rane kautwe mapesa. Ayi rane kautwe shahula. Asibabu yenu. Leo, zakatul fitr. Mdjomba wadja mnika ze kilo 2 za ntsohole. Bwana Ali wadja mnika ze kilo 2 za ntsohole. Abdulaziz wadja mnika ze kilo 2 za ntsohole. Ola masikini kudjora asharije ntsohole ruvu. Yapvo mbili, hata kadorari zo kilo 6 tsi djao. Engwa kauziunga indri. Sha leo wola mnike nyo za ntsohole. Wole nga mnika zo 5 euros, wadjana a a. Wana wasale lo kamina, ye kilo ntsohole kamina 5 euros. 5 euros quand même ngudjo utosha mbaireo. Eka ngudjo hula sardine, eka ngudjo hula kilo ya mabawa, sasa hemba mnyana ba hindri ya tiye, na ba zo tsi piya zo facilité. Zo tsi piya, emana nonesa mfano, nonese mapesa, ke mapesa yana valeur zaidi, raha na ye shahula, emana ye shahula ba hayinu, bomba iweza, katsina valeur ya ma de rial. Ngapvo za sa tsena. Leo we maskini, haswa pvande zakatul fitr. Marwa zakatul fitr, zinu katsu tajiri, wala mdru ulo na mataka, wala commerçant. Sha leo ndo nde shahula shaho, sha leo twaidi, ngasho uzidi mbaji hata maudu mapasi. Rawere fami. Ya mdru ala mdru walike wapve shahula sha zidi. Elo, mdru ulo maskini. Ya hura 100 euros, ya zakatul fitri, ya vwa lazima tole, ya. Ola dola ka maskini, wanikiwa hata ngwani wapi, le pazila djaba, he lazima yatoleye. Imana wana emafugayo, wamba ukaya, ipasa hena mdru isilamu, eke shahula shahe, sha usiku, shizidi. Etwaidi, rangu mutru asata mamasi. Saka da mwe twabili ne twara rule tiwane, ha? Sheni mdru uke shahula shahe, sha etwaidi shizidi, ya lazima baye, ke mdru atowa zaka, baye shelelo, kasere mbaye robanzi. Idja tsena mkabala wa itumu ya mdru ulo msafara. Pvanu leo mdru ulo msafara haruhusiwa yaretse tsumu, kado Mngu akamfanyia. Ukaretse tsumu, na pvanu leo kana dja wambia ka, wenda Paris ufunge au usifunge, tsu yo, so hao. Kadhalika Algérie, kadhalika Comores. Sha pvanu leo, Mwenyezi Mungu, ngauruhusu ufunge, hadja tsena amba, "وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون." Enge ufungu, idjo ka kheri waho dju, enge ngodjuwe valeur ya ufunga tsumu. Imana leo, wo ulo présent pvanu. Na daraja hama daika, wafunge tsumu, ne ladha, ne hirimu, ne sura yaho, iliyo kadhalika wakati ka leo, upashia ziye pvanu. Wendo Madagascar, Madagascar Moroni, hau Kenya, Kenya Moroni, hau Al-Yamani, Al-Yamani Moroni, ufunge tsumu harumwa ila shombo, wakati ka wana pvasa leo ni wakati ufungua, bima utesi ka pvanu ngapvi tsumuni, harumwa le raka, namna dua wakati na lidjo hutswa, mdje mnisaidie mbayi ruwani nifunge. Basi yapvo leo, eni djo hunu hawani hula. Reka ndje marekani, yapvo nga harumwa ya sura, Mwenyezi Mungu, pvanu nga harumwa msafara mubau, mubau wa ditsana ngawe harumwa ibada nkuu, hunu harumwa tsumu, imana, ngapvo swahaba, ena Mtume sallallahu alaihi wasallam, ba unusiye, ba Mtume amba ka عليك بالصوم فإنه لا عدل. Zanu unusiya o, ndo djilazimisha na tsumu, mpaka pvatsu ibada nkuu, iko kurubisha mwanadamu na Mungu hama nde tsumu. Apvo nge wiyo, yone dabiri, iraka zari onese. Utsisorega mlelezo kalele kwa balile kweli, wejwa hulu. Bana Komori wo msafara mwindji, eka leo ngwaono ka ngwa ufunguo, ngudjo fungua sha, enge ufunguo, udjo uhora sababu, udjo uhora sababu zindji. Eka yuhura ra, au keri utsowa. Keri uhura, yazo ne sa mfano pvanu. Sa nulo pvanu wendji rifanya hazi. Asa wakati wa hazi ni, mdru lemewa nono no hali. Enge patron so para ono ngoni ya bubwana ndi, pvanu ngamsa mdru. Yafanye mna supplémentaire pvanu. Pvanu pvo tasi, na pvala ruharu masihu. Basi bashe uho bwe mafundi wa mandema, udja maka mumfanyo. Ndapvo sabu. Udja bashe uho bwanga ya mandema, udja maka mumfanyo mna supplémentaire uho. Mpaka dhalika, za ndrongo za Mwenyezi Mungu. Wala uyo, wakati rado fanya za hazi misirini iyo, sisi ndio kamba fanya hazi le 1er mai. Emana yoyo, ngoma, yo nde Lailatul Qadr yayo. Emba fanya hazi, ikile 1er mai, yo nde amana Lailatul Qadr, mba fanya ibada, mba suala Lailatul Qadr. Usoni mwa wazungu wale, mana wote siku fanya hazi. Apvo nge, zinu za ndo eleza manono ka, ze ruhusa zinu, Kasode zira ya ukaba lelo saba, mndru na urante tsumu, ba kange msafiri, nane kange mwade tsena. Kange mwade. Sha ibesheleye, uraka hula, oswali tsosa uro hata, ono kana nda leba bisiwe, yone keka joda, zo kana dala wata uke kuli. Aba abo na djambo, na wakati wa vili ba, umlo dalao. Abu ngene lo ngazono djiki za nyime tsena. Izo ni za habari. Iza duba tsena, nene sababu kamba tsanganye ne mndru mshaye. Wakati alo harumwa itikafu. Ya itikafu yini. Eno zilazimisha kanga wa msirini. Ha namna ya ibada. Yapvo lelo ngapvo mndru mdzima ngaye itikafu al-masjid ya maswala le 10 la mwiso la Ramadhani mfano siku. Usiku nne ne tsirenge miadi ngamfanya itikafu ya msirini. Yapvo lelo ngapvo mndru mdzima, eke mndru mshaho, uonana naye, reka ndo pvondze, reka nda hula msirini, ngapvo mahala mdji ya hula, yapvo kuna udjo uonana naye, imana lelo nga harumwa ibada ya lwadjina, ufanya itikafu. Oyo msirini, halafu, ize kati mndru nge harumwa itikafu, na ila Mwenyezi Mungu amba, "ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد." Oruka ndo rana ruwashe wakati ka wale longo harumwa nia za ibada. Ama ndo wakati rilo makahula. Wakati rilo makahula, bala ngasina zindji za ufanya rana. Rana mndru mshe, bala tsuka mkazo jua. Jana le mndru mshe aina ngo harumwa hedji. Kadi ka harimia. Kage harumwa ze nguzo, harumwa umra o hedji. Yapvo lelo mndru kana ujana le mndru mshe. Sho liyo ngasi harumwa ze mouvement, lelo ngarenda udjida, lelo ngarifanya ze courses, lelo za honana naye. Sha mbo una kazi lelo nguzo zindji. Lelo ngarazo raswali, ngazo zi tasbih, yapvo zo soma Qur'an, yapvo ngene no mndru ngara ne mndru mshaye. Wende hedji harumwa ayyama maalumat tutashi, ndo bangusa hola, ndo ngozala azana, ndo wendji. Apvo nge, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kerenge funda kamba ukaya ndini yangu djo ukaya yinji haku. Baba kikesa yoka gadi taadu, wale tsoka gadi ya tini. Mana bala amba kasa taaliki sha msaba mna hindru ya horo, nusu la haendelea hata endelea ihisa. Apvo nge apvo. Ngamungiyo fundi basi, ila ikayo kalima ikayo ya kaniloga na kauli sherehi haku, upande wa msafara. Waka Mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wa sallam, hamba ukaya, "السفر قطعة من العذاب." Yaani, msafara unu shimipvandre sha baya. Basi mimi kwangu hupveza matso hangu, ninga mwono ka rangu wakati Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ukaya msafara shipvandre sha baya hata idje iwaswili pvanu, hakika ye hadisi yake djazuha. Yaani msafara nguwo ipvandre sha baya. Na apvo hazamba entsi yakaupashiya mpunda, hazamba entsi yakaupashiya ngamia, hazamba entsi yakaupashiya cheval. Leo apvaha ngayi pvendze, zila moyens de transport zisa zidéveloppé ha daraja zindji, sha pvamwedja na izo, ye قطعة من العذاب kedjalawa ho usoni hata. Apvo ngapvo pashiya shombo hata, pvendze tsi shingoro ndahupvi, sha toujours hakika ngohisi, uka ngo harumwa hindri, ngo harumwa msafara, tsi basi msafara ikao nguwo قطعة من العذاب. Apvo ngapvo, nari uhetsize, we mndru ikao ngo harumwa wo msafara, uone yala maslaha yahaho ya kiziungo, bayi nge Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamba ukaya, "وأن تصوموا خير لكم", ka hufunga, iyo nde ilo kheri hayo djubu ngwahipvendze, ye lazima yambe heliyo, au ka yeye katsina thawabu za hwendjeziza, mndru ufanyo amali tsuka yontsi amande ze thawabu, ya zesha ula mndru ikao ngufungo ye tsumu. Lidhalika yeye hakandza onese ila windji wa zila ajiri, ya ukao kazitsuwa ziha hata, usoni mwa ula, akao yeye aende hado kana والصوم لي والصيام, ne tsumu inu ya hangu wami. Personnellement, mi nde tsondo kaulipva, apvo ngapvo fasira apvo, mtsitsahe mndru nuzisa eze ajiri, na zila thawabu ikao ndo zilo pvahanu yapvo, ikao ndo ndo kaulipva, ola mndru wa hangu, ikao ndo yadjilazimisha ne tsumu inu, sha ye mwanadamu waye, holiho ndo msafara, nadjangaliye ila swiha yahahe, nadjangaliye ila nafasi yahahe, ila ikao ndo yadjo mkinishiha, yarenge ila tsumu, baada yapvo, wewe kapvatsi mndru djodjo maslaha yahahe, tsonda yewa ya mwinyi ola ikao ndo ya aishi harumwa wo msafara. Yele pvapvina tsukandza ne ndjezizo upande wa ustadhi, zile ikao ndo ya ruza pvanu. Wassalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Upande wangu ngamdjoka harumwa ze aya zahe tsumu, harumwa hadithi ndzima, ulawana, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. Djarma ze khabar, أن الجنان يشتقن إلى أربعة نفر، صائم رمضان، وتالي القرآن، وحافظ اللسان، ومطعم الجيران. وأن الله يغفر للعبد المسلم عند إفطاره ما مشيت إليه رجلاه، وما قبضت عليه يداه، وما نظرت إليه عيناه، وما سمعته أذناه، وما نطق به لسانه، وما حدث به قلبه. Hadithi inu ngarambia ukaya, أن الجنان يشتقن إلى أربعة نفر. Ze mbepvo ngizo na ashiki ndziro ya wandru wane. Yaani ze mbepvo ngizo na besoin ya uhondana na wandru wane. Ewa handani صائم رمضان. Nde mndru ikao ngufungo mwezi wa Ramadhan. Apvo rangu usiku mwezi waoneha, ufungao, na ze mbepvo ngizo djumwa utsaha zihundane nawe. Apvo ifasiri apvo ngawe na place mbepvo ndasi nawe, inshallah. Ewa pvili, وتالي القرآن, ne mndru ikao ngedjumwa usoma ye Qur'an. Ngedjumwa usoma ye Qur'an. Apvo ifasiri yapvo, nguisomo eze ahkami zahayo, yarudi على الأقل yadjuwe e maana yahe Qur'an. وحافظ اللسان, ne mndru ikao nguhifadhwi ulime wahahe. Yaani nguutrio mbinguni ulime wahahe, kautsi mleo udjitembeleao. Ya ukaya yalapvize wandru, yakaliye wandru, yadhwaniye wandru, yadohamba no utsiliza wandru. ومطعم الجيران, ne mndru ikao nguliso ye majirani. Apvo ndo pvanu ndo kandza rizuwe mbapvi. ومطعم الجيران, ne uliso ye majirani. Eshahula riwono muhimu wahe shahula harumwa upande wa kiislamu, na iyo ne mba hindru wambwa ka uitowe ho wakati wa rantsi tsumu, wambwa utowe shahula. Kudjamba utowe mitsi ya dhahabu, kudjamba utowe mitsi ya fedha, sha hambwa shahula ulise masikini. Wakati udjoka utowa mudi, ngo utowo ha shahula. Haizo eshahula upande wa kiislamu, shinikiwa importance kuu kabisa, kabisa, kabisa. Harumwa hadithi kudsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati yadjo hantso warumwa hahe harumwa le banda la kiyama nguwana mzo, bahi ye mndru djoka unamziwa, hautsimbuliwa ni Mwenyezi Mungu, mndru yatsopva mndru mba hindru ya hala. Yaani nde mndru yakana shahula duniani, yarantsi jirani wahahe, au yarantsi mbanche yahahe, au yarantsi mndru mshe, au yarantsi wana, naye ngena shahula djuwalisa, tsuwalisa. Haizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo para mndru harumwa hahe. Ngudjo mwambia ukaya, tsiswani ndzaya, usiku, mongoni mwa usaka, mongoni mwa usiku, kudjanilisa. Halafu, e mndru ngudjo amba ka, namnadje nadjo hulisa bo Mwenyezi Mungu, na wewe nde mfaume wahe ziumbe, yapvo tsidjo unika mba hindru dje ule. Pvahe Mwenyezi Mungu ngudjo djibu, ngudjo mwamba ka, eka kudjadjuwa ukaya fulani bin fulani mndru wahangu usiku mongoni mwa usiku haswani ndzaya. Hadja utahe mba hindru, hau kadjadja utahe sha udja kaswani ndzaya kudjamba mba hindru. Basi nge mndru hamnike mba hindru hali, kodjo usoni mwangu pvanu leo, udjo ihundra usoni mwangu, nihunikeyo. Yaani hadjo mnika shahula sha mbepvoni, apvo ifasiri apvo hadjo mbiha mbepvoni. Ngudjo mwambia uka usiku, mongoni mwa usiku harumwa dunia, tsisifani nyora mimi Mwenyezi Mungu kudjaninosa. Pvahe mndru mwangu ngudjo amba ka tsidjo unosa dje nawe nde Mungu mfaume wahe ziumbe. Pvahe ngudjo mwambia ukaya, eka kudjadjuwa ka fulani bin fulani harumwa e dunia, ani hakana nyora, yaani hafungu tsumu, kadjakana sho funguwa mathalani. Halafu ukana zinwadji udjaza harumwa ze frigo, eza sa kudja hundra pvanu wazitria, no uwono ka kutsumnika yafunguwa, mathalan. Enge mndru hautowa djo zindro usoni mwangu usiku wa leo inu nihunose. Haizo omuhimu wa shahula harumwa Usilamu, unu muhimu, inu ndrongo izilo muhimu halisi, halisi, halisi. Utsitsoe hantsi ya ukaya, tsamba ukaya nitowe, e fitri yahangu, apvo ngamdjo itowa mwezi 27, hau 28, hau 29, apvo ngamkontsi ya sahaba. Na apvo ngodjo uka mbaba haho, hau mdzadze haho, hau mwanamshe haho, kutsina mdrume, hau owana haho, hau, yaani ngwatarajiawo emba hindru ya hula, sha ngono ka ho bakhili wa ulo mwindji, ntsutowa basi hantsiziwa hata mwezi 29 ndje ntowe, haizo ntsutowa apvaha. Pvanu, inda ilambwa ka, فمن تطوع فهو خير له. E yatowa zaidi ya zila yambiwa, apvo ye manufaa ngayidjo mredjeyi yeye. Haizo, wa مطعم الجيران, woyi mongoni mwa wandru watamaniwao ne mbepvo ya ukaya yende. وأن الله, na uka Mnyezi Mngu, يغفر للعبد المسلم, ngedjumwa usamihi e mdru mwa Isilamu, عند إفطاره, haina wakati yafunguwao. Yaani haina wakati wandjia harumwa emeza pvala wende wafunguwe, Mnyezi Mngu ngedjumwa uhambia ukaya tsaha maghfira yaho ba mdjo usamihi. Haizo nge lazimu wakati ufunguwao, uke djumwa uomba dua ndjema, sha tsi ndeze dua mbi ya uka fulani haparo pvo hamna mswamaha, ngomwombelezo dua mbi, waprofite pvala pvaha. ما مشت إليه رجلاه, ngumsamihi o mahalani mindru yahahe yaka utembea nusu mahalani ikao hamba yende. Yaani, wakati ula Mnyezi Mngu ngedjumwa humsamihi, iho mindru yahahe yaka utembelea, no kadja lazimu yende. وما قبضت عليه يداه, na hule mihono yahahe yakomea, na ye kadja lazimu yakomee. وما نظرت إليه عيناه, ni hwe matso yahe yaka utembea pvo ndziani yaka upvira, harumwa emabisi yakaya, harumwa ze metro yakaya, yaka utembeze matso, gauche à droite, na ye kadja ka upvendza sha yo maasi, haizo Mnyezi Mngu ngedjumwa humsamihi emirarazo ila. وما سمعته أذناه, ni iho emashishio yahahe yaka huishiliya, baiti kadja kandza ishiliye, sha upvire pvahanu, sha wandru waikalia, au welapiza mndru, au wamba ndrabo, Mnyezi Mngu ngedjumwa usamihi wandru wao wakati ya ufunguwa. وما نطق به لسانه, ni ho ulime wahahe waka hamba no kadja mbwa yambe, au ulime wahahe wahamba, neza nungo kazidja dunga ndzia, Mnyezi Mngu ngedjumwa uwasamihi wakati wafunguwao. وما حدث به قلبه, ni zo emiyo yahao yaka uzwaniyo wandru, au yaka utanga, Mnyezi Mngu ngedjumwa uwasamihi. Yo nde taaliki yangu nakandza nidunze harumwa ze aya zahe tsumu, harumwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ya uka wandru wafanye bidii, ze ndrongoo ndraru zinu, au ze nne zinu, zingare ya uka ngarifungao etsumu, apvo embepvo ngaritamaniyo, sha rike djumwa usome Kur'ani, na apvo Kur'ani hwaisoma, bila shaka mndru yaingariye, wandru wadjuwa we tajwidi, wasomese mndru ze ahkamu za usoma, wadjuwa we tafsiri, wasomese mndru, au mndru yatsodjuwa heli yasomao, mndru ahifadhwi ulime wahahe, mndru yalise jirani, pvo ndo wandru wane ikao embepvo ngiyo djumwa uwatamani, ya ukaya ngeyandzo iwaone, apvo ifasiri apvo, mndru ngena daho iho, mndru ngena nyumba iho, mndru ngena zitranda iho, mndru ngena masterehi iho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. هم جزر القمر. هم جزر القمر.